Bueno, tukuykunata Tayta Dios bendeciachun, kunan kay tutamanta horaspi, tanto kay Imbabura llaktapi y al mismo tiempo fuera de Imbabura, shukta llaktakunapipish, nachu, karu llaktakunapi uyakkunata Tayta Dios bendeciachun nishpa chayamupanchik. Kunan kay tutamanta horaspika shuk tema muy especial de que crikkuna imapita na takarina kanchik. Chaymanta yachakunakushun, quien se llama Halloween, que es traducido kanmi Noche de las Brujas nishka tuta, nachu. Bueno, nara kunan chishipa kayachipa kanchu, kanmi en 31 de octubre que festejan, lunesta urmamun, shamuk lunespak. Y ñukanchik charinchik wawakuna escuelakunapi, charinchik colegiokunapi. Y también como cristianos muchas de las veces mana preocuparishpa, na rurashkanchik estudio, tan simplemente nishkanchik que es que es mi hijo, pues les gusta, nachu, chayachishkanchikkunaman. Bueno, pagui nini kay Radio Nueva Vida Estéreota uyakkunaman y al mismo tiempo Radio Nueva Vida Estéreo kay preocupacionta rurashpa kayta yachachishun nishkamanta. Shina kakpika tukuykuna kayta yachakunakunkapak Tayta Diosta mañashun, maypimi kanchik chay lugarpi, tal vez tiyanakunkichik trabajokunawan, ña laborespi kapankichik, o sino kashpaka wakinkunaka en pleno desayuno, nachu, pero aún eso sakishpa Tayta Diosta mañashun, tukuykunallatak mayjan lugarpi kashpapash. Tukuykuna Tayta Diosta mañapashun. Bendito, santo, perfecto Dios de gracia, Dios de amor, Dios de poder y autoridad. Kunan kay tutamanta horaspika tukuy kay radio uyakkunaman, mayllapi uyakkunaman kanllata rimapay, yachachipay, kanpak wawakunaka imashinami kawsana kashkanchik, imashinami purina kashkanchik kay allpa pachapi kashkamanta, y kuyashka Jesús, kanllata kay pachapi kashpaka nirkankimi, kaykunaka na mundopakchu kapan, aunque mundopi kashpapash, sino que kapanmi shuk reino Diospa nishkankimi. Chaymantami ñuka Tayta Dios, kunan kay horaspika pagui nishpa bendeciapanchik kanpak sumak santo shutita, yachachik, rimay y rikuchi nishpalla, Yayapak, Churipak, Espíritu Santopak shutikupi. Amén. Amén. Bueno, imashina nikurkani, Noche de las Brujas, nachu? En otras palabraska, Vísperas de los Santos, de los Muertos, nin, nachu, shukpika. Que vísperas nishpaka, como shuk hatun fiesta chayamun nin, 1 y 2 de noviembre. Primerotaka rimanmi justamente dentro del catolicismoka ninmi de que chay wawakuna, uchilla wawakuna tal vez aborto, tal vez chay na bautizashka nin, nachu, chaykuna wañun, nara shutichishka nin paykuna. Chaykuna wañun, primerotaka paykunapak festejo punlla nishpa riman, nachu. Bueno, día 2 de noviembreka como Día de los Muertos. Kutin chay 31 de octubreka, chay tutaka kan Vísperas de los Santos Muertos nishkaka. Incluso incluyin chay ukupi todos los santos hombresta wañuchi paktarkani nishka kan, nachu. Incluso chaypi chayamun Jesucristo. Claro que na yachanchikchu chay fecha exactamente, ñukapa pregunta kashka, Viernes Santaka abrilta ruranchik, mucha gente, nachu, festejanchik, o no sé, tantas cosas ruranchik. Pero al mismo tiempo kutin chay muertos de los santostaka tuparinchik en 31 de octubre. Entonces, pues, Cristo, ¿en qué fecha murió? Chay kan, nachu, paykuna más o menos. Chayta shuk por medio de shuk runa revelashpa Satanás festejay kallarin, ñukaka Jesucristotapash wañuchi paktarkanimi nishpa. Bueno, na tukuy chayta rimashunchu, pero kallarishpa sakini kikinkunaman, tanto estudio kikinkuna, tal vez washakushpa rikunkichiman. No sé, hermano David, ima tiempota charipani kayta ampliay paktankapa. Ah, libre kanki nin tukuy punlla, nachu. Así es que, lamentablemente, wakinkuna trabajoman rishpa chana uyankichik, nachu. Shina kakpika hapishun Romanos capítulo 13, versos 12. Libro de Romanos, capítulo 13, versos 12. Tal vez usashami shuk versionkunatapash, kikinkuna liyinakuchun, también Reina Valera. La noche está avanzada y se acerca el día. Desechemos, pues, la obra de las tinieblas, vistamos las armas de la luz. Kutin, shuk versionpika rikunchimi, la noche ya está acabando y el día está por comenzar. Entonces dejemos a un lado las obras de la oscuridad y pongamos las armas de la luz. Chayka rimanmi Palabra de Dios para Todos, versión Palabra de Dios para Todos. Lo primer lugar, imata rikunchik kay ukupika, justamente tuparinchikmi, como nikurkani, Noche de las Brujas, noche de Halloween. Kaypika rikuchinmari, la noche está avanzada, creo que kaytaka con un propósito Satanás planifican, especialmente los demonios de los muertos, nishun nachu. Tiyanmi cada jerarquía de Satanás estudiashpa rikukpika, tiyanmi cada área pa lo que son jefes, demonios, Satanás y sus demonios. No sé tantas cosas, nachu, kay ukupika rikunchikmi el demonio de los muertos. Paymi runakunapi llukshishpa avanzan kaytaka fechata churaytak, al mismo tiempo guiaytak runakuna kay tutapika festejashpa pakarichun como Noche de las Brujas. Chay Noche de las Brujaspika yachanchikmi de que vestirin calaveras, vestimentas negras, no sé, tantas cosasta ruray kallarin, lo que es chay tutapi, paykunaka nishpaka, alligumi kashnagu ñuka wawaka munachinmi nishpa ruray kallarin nachu. Pero al mismo tiempo, chay tutaka kanmi chay plan de Satanaska, noche potencial nachu, noche potencial de los demonios, incluso que maska brujokunapa, chay yachakkunapa, chay nallita rurashpa pandilla, pacto de demoniosta rurakunapak nachu, chay tutaka kan una noche demasiado fuerte. Y chay tutapimi wakinkuna tal vez brujokuna na paktachi ushashkakunata paktachishpa pakarin, adivinaciones, no sé, tantas cosas. Chay tutaka una noche muy fuerte de parte de Satanás y camuflado con la vestimenta, maska jóvenes en los niños, washakumun chay tutaka. Así es que chaytami rikunchik shuk palabra que shamun Samaín nishkamanta, que proviene de la palabra gaélgica, kanmi Saín, que literalmente significa fin de el verano, shuklataka nachu. Más o menos tukurin como nishpaka ñukanchikpak, bueno, kay tiempokunapika ña verano imash ña na charinchikchu, nachu. Tamyakunlla ima horapash, pero veranota estudiashpa rikukpika, kunan kay agosto, septiembre, octubreka ña fines de verano, invierno kallarinkapak, chay fiesta kan nachu. Chaymantami rikunchik, es una fiesta en la que las celtas conmemoraban el cambio de estación de verano a invierno. Conmemoraban nishpaka, imata rikunchik de que hay una fiesta, parece medio sencillo, wakinpika tal vez na takarinchu bien fiesta de las cosechas, pero casi parecida, nachu. Es una fecha coincidida con el final de la temporada de la cosecha y es dada comienzo a un nuevo ciclo, quien se llama Festival Celtas nishka, nachu. Es una persona, Celtas nishkaka shuk persona kan, que pertenecía a uno de los pueblos indoeuropeos que ocuparon la Europa occidental, que desarrollaron su cultura en las islas británicas, en la mitad occidental de actual Francia y numerantes de penínsulas ibéricas nishpa riman nachu. Bueno, kaytaka geografiata estudiana kanchik manachu. Maypimi kayka hatarirka en parte Europa, riman al lado del occidental y al mismo tiempo británicas. No sé, muchas cosasta riman. Chay lugarmantami llukshimun lo que es kay fiesta de Halloween. Pero kutinpash tikranchik, ña llukshimunmi como parte de grupo de personajes quienes se llama celtas, y al mismo tiempo como parte justamente del invierno, nishun del verano al invierno yallikukta rikushpa. Chayka kunanka kay fiestaka tal vez nishun para los seres humanos, na solo crikkunapaklla, llukshimunmi como una fiesta brava, nachu, como una fiesta brava. Chay tutapika muchos engaños son, nachu, como ña nirkani, como vísperas de los santos muertos, en otras palabraska, tukuylla chay hombres escogidos por Diostaka ñukami tukuchini, ñukami wañuchini, ñukaka poderta charinimi nishpami kay áreataka llukchimun. Chaymantami libro de Romanoska aclaran, la noche está avanzada. Es que chay tutaka no sé, pues, si nishpaka imashi intindina kanchikchak, tal vez de repenteka, nishunllari como que shuk pipash wañuchinkapak shamujukpi shuk ukukupi wichikarinashnalla, taymashnalla intindichin, nachu. Chayta nishpaka na nijunichu, kanka wañunkimi chay tuta llukshishpaka, na, sino que es una noche muy avanzada. ¿Por qué razón? Porque justamente kay eventoka kanmi contra de la vida cristiana especialmente, nachu, contra lo que es parte espiritual. Chaytami intindina kanchik lo que es cada cristiano, maymanta llukshimurka, imashta llukshimurka. Bueno, na kaypi tukuy, tukuy parlay paktashachu, pero kikinkuna estudiota ruray paktankichik, nachu. Cada uno tiyarishpa, especialmente lo que somos personas que andamos a las iglesias. Y chaytami rikunchik katipika Efesios capítulo 5, verso 5. Porque todos vosotros sois hijos de la luz. He aquí, de día, no somos de la noche ni de las tinieblas. Imata tuparinchik kay ukupika shuk noche oscura nishpa rimanchik, nachu? Claro que tuta imaka ña chashnallata kanka. Pero siempre kan decretado por Satanás. Así es que kanmi una noche muy oscura que tukuy maldad paktajun chay tutapi, nachu. Chayka paktajun. Chaymantami kunanpi Efesios libroka aclaran, porque todos vosotros sois hijos de luz e hijos del día. Ñukanchikka nishun, muchas cosaspi punlla rikushpaka na fácil imapipash mapayanchilla, na urmagrinchilla, como hijos charinchik respeto, respetana muchos cristianos, como punllapish na ordenpi kawsana y purina. Chaymantami ninchik, no somos de la noche ni de las tinieblas. Kunanka, chay tutapi, chay fiestapi, tal vez coincidishpa, tal vez colegiokunapi, escuelakunapi, no sé, kunan kay tutaka noche de Halloweenmi, kaytan rurana kanki nishpa, caretakunata, no sé, tantas cosaskunata rurashpa, lo primer lugarka ñukanchik wawakunata participachichin. Y chaymantami kunanpika ñukanchikka na kanchikchu shuk ladomantaka, nocheka na chay tutakullachu kanmi, kikinkuna Bibliata liyikkunaka yachanchikmi, todo el tiempo de la parte de la oscuridad, quien es las tinieblas, kanmi maldad. Tukuy parteta kay ukupi ña nirkani, shamujunmi nirkani brujerías, críticas, murmuraciones, kay tutapika paktankapak shamujun maldiciones, generacionalidades, pecados de nuestros padres, no sé, tantas cosasmi kay ukupika paktan chay tutapika, porque Satanás payka ni kallarin, Cristotapash ñukaka wañuchi paktarkani, cuánto más runakunawan nishpa, Noche del Muerto o vísperas de los Santos Muertos ukuta estudiashpa rikukpika, como Cristo ushani kankuna krikkunatakarin fácil urmachisha nishka shimi kan, nachu, kay tutaka. Krikkunata urmachisha nishka shimi. Así es que chaymantami casi que como que ni si fuera tan pecado, nachu. Bueno, ñukanchikka rikunchik solamente ñawipi rikuriktalla que upiagrina, o tal vez adulterio, fornicación, kaykunallami pecado, chaymantaka na pecadochu chay tutawka alimiyashpa. Na, tukuy kaykunami shamun incluido. Si kay parte estudiashpa rikunchikka, fechakunata charinmi, ashtaka fechakunata que Satanás camuflarin, más o menos. Rikushun que justamente 14 de febrero nachu kan como Día del Amor y la Amistad. También viene camuflado, kuyayllaku kan sisaku karana, un amor nina, que no sé, intercambiokuna rurana, tukuy, pero también viene camuflado por ese lugar. Chashnallata kunan kay tutapipash lo mismo shamun camuflado con caramelitos. Nara tanto chayashchu, pero chayman shamun con cosas dulces, nishun nachu, cariño, amor, amigabilidad, kay tutaka festejashun, tantanakushun. Bueno, kay Ecuadorpika, no sé, na yapa tanto uyashkanichu ñukamanta, tanto yachajukta, tanto rurakta nachu. Pero lo que es parte europeopi ñalla chayashun, mayjan paisllapimi rurashpa shamun, chayka ashtaka festejokunataka ruran. Kaypimi rikunchik nachu. Se festejan internacionalmente en la noche del 31 de octubre. Sobre todo en que las Ankelofedra como Canadá, Estados Unidos, Irlanda, Reino Unido, en el menor media en otros lugares como España, Chile, Argentina, Perú, Iberoamérica, a ver, perdón, Iberoamérica, paykunapa llaktapimi ashtawan kaykunataka festejan. Chaymantaka shinallatak rikunchikmi pasar por pertenecer al mundo anglosajón que en Australia y Nueva Zelanda. Chay tukuy kaykunapimi manllanayay paiskunapi chay tutaka de una vezta festejashpa kay tutaka pakarin. Justamente vísperas nishpaka ña conquista, lucha, ñukapa victoria nishpa Satanaska engañay kallarin. Chaymanta kunanka karashun lo que son caramelitos, lo que son cosas nishpa, nachu. Rikunchikmi como actividad. Hoy en día Halloween es una de las fechas más importantes del calendario festejo estadounidenses y canadienses, algunos países iberoamericanos, conociendo aún esta festividad, tiene sus propias tradiciones, celebraciones ese mismo día, aunque coinciden en cuanto a lo significado, la unción, perdón, la unión y extrema cercanía del mundo de los vivos y de los reinos de los muertos. Kayka nishpaka ña 2 de noviembre chayana kakpi ñalla kallaripi nirkani chay na bautizashka ninchik, ñukanchik na dedicashka ninchik por parte de aborto, sino ka ña llukshishpa chay wawakunapa wañushkakunami tuparin nin 1 de noviembretaka, nachu. 2taka ña yachanchik en general. Chayka, pero rikushpa, Bibliata rikushpa rikukpika, ña na tiyanchu wañushka kutin hatarimushpa purina y que muchas de las veces krichin almagu shamun nishpa. Chayka más o menos chay tutapaka kunanka conquistami, kunanka kashnami, upaykuna tuparichun, vivokunawan wañushkakuna tuparina nishka fiesta kan chay tutaka, nachu. Chaymi noche negra, en otras palabras, noche de las brujas. Chaymantami rikunchik kay pushtupika kay forma, casi que chay tukuy genteta krichishpa kawsan, nachu. Bueno, mana tanto al día ñuka na rurashpa kawsashkanichu, pero rikushkani, no sé, ima punllamanta churanlla lo que son, nachu, ña almaguman rinkapa nishkaka medianokunata churan, tazapi, no sé, kuykuna, lo más mejores frutasta churay kallarin, tazawan, shuk yurak fachalinapi churashpa, tuta almagu chayamushpa mikun nishpa, nachu. Chay kallari fiesta kan noche de Halloween. En otras palabraska, na shuk ladomantaka kay parte lo que es wañushkaka kutin mikunkapaka na shamunchu. Ñalla chayashun cita bíblicakunaman. En Europa son muchas de las ciudades en las que los jóvenes han sido importado el modo con el que el Estados Unidos concibe Halloween, celebrándolo con fiestas y disfraces, aunque en algunos lugares como Inglaterra, la fiesta original ha arraigado de nuevo. Bueno, ña rikunchik imashina shamun, que algunos jóvenes con los disfraces. Chayta ñalla rimarkanchik que siempre shamun imalla tipo, na charinichu lo que es tal vez shuk imágenes, pero de todas maneras, no sé, o que David maskashpa churashpa karankiman chaypi, lo que son imágenes. Ashtaka caretaskuna shamun, nachu, imágenes chay tutapika, brujaska yana churakushkakuna, si kikinkuna chaypi o que David churan, pues kikinkuna analizankichik. Chaymi disfraces, ñukapaka, no sé, pues, 31 de octubre chay punlla paktakukpi, nachu, justamente tuta paktanapi, centrokunaman rishpa rikuk wawakuna pintarishkakuna, nachu, pukakunata churakushkakuna, yanakunata churakushkakuna, tal vez chay demoniopa trinchi ninchik shinakunawan, no sé, tantas cosaskunawanmi rikurinata yachan centropi, nachu, especialmente. Chayka ña purinakun ña punllamanta, es que a mi hijo le gusta nishka mamakunapash kushikunakun, nachu. Pero na yachan imami kakta, imamanmi ñukanchik wawakunata tiempota kunakunchik. En otras palabraska chay tutapi si disfraz y alguna cosata compaginanchikka ñukanchikka totalmentemari victoriata kunakunchik, aunque nara wañunchik, pero victoriata kunakunchik chay espíritu nishun, chay demonio de las muertes, paypa festejo, paypa reinado, paypa gobierno nishunllari, chaymanmari kunchik ñukanchikpa vida kawsayta, nachu. Chayka paypa llullapi urmanchik. Chaymantami rikunchik el hecho de que esta fiesta haya llegado hasta nuestros días es en ciertas medidas gracias al enorme despliegue comercial y a la publicidad engendrada en el cine estadounidenses la imagen de los niños norteamericanos correteando por la oscuridad calles disfrazados de denuendos, fantasmas y demonios. No sé, ña charipanchi pantallapi, rikunakupankichi, maykan rikunakushpapash, chay lugarpi. Kaypimi riman, disfrazarin de denuendos, no sé, denuendoska kanmi, tal vez casi karin chay medio kirukuna kanirikukshnalla, shina como tipo careta, algo media fea. Chay kati lugarka fantasmaka nishun yurakta churakun, yari nishun yanata churakun, ñawitaka yurakta pintarin, ladotaka yanata, no sé, tantas cosas. Y shuk ladotaka como ña totalmente como demonios. Paykunaka nin, esta nochecita nomás, no somos de verdad, na. Si mundo espiritual estudiashpaka, según a Efesios capítulo 5:5, imata rikunchi? Nosotros no somos ni de la noche, no somos ni de las tinieblas. Chaykunaka, yo creo que ñukamari pensarini, na rikunchika nachu, diabloka nunca na rikurinkaka algo feo, ñukanchikta tentacionpi urmachinkapak, y que tentacionpi urmachinkapaka, crikkunata debilitankapak o genteta actuachinkapak solo por pensamiento payka trabajan shitamun bombardeashpa. Shinashpami tiyan ashtaka suicidiokuna, ashtaka homicidiokuna, no sé, tantas cosas, nachu. Pero kunan kay ukupika, yo sé que seres humanospi transfigurarishpa, nishun yari, transformarishpa, por medio de caretas, por medio de disfraces, rikurin. Payka nachu, ñukaka kashnami kani nishpa. Yo hago esto es porque pitata rikunayan, una fantasma, una vestimenta de duendes, imata rikurin shuk ladomantaka, demonios. Yo creo que na pipash de acuerdo, ashina kashaka shamuylla nishpa ukllarinkapaka na kanchik. La verdad que, pero muchas veces ñukanchik como crikkuna o tayta mamakunamari ñukanchikka tiempota kunchik de que chay gustakuchun, a veceska crikkunapash. Bueno, chaymanta llukshishpa, anchana llukshishpaka, muchas cosaspimi Satanás trabajan en los juegos, más o menos kunanmi famoso Free Fire, al mismo tiempo, lo que son juegos, que juegos animados, nachu, yanka ñuka wawaka bukutallami rikupan ninakun, tukuy chaykunami kay ukupi incluirimun, nachu, muchas cosas, chay gato cósmico, no sé, imashtilla muñecokunacha, nali riksinichu, pero con todo tukuy chay parte de que, nachu, poderta llukchishpa, nachu, chay peliculakunapa wawakuna dibujos animadoskunapi shukka poderoso, perdón, animes, nachu, chay animes nin, chaykunaka, nachu, de parte de Satanás kan. Chay tukuymi kaypi incluirimun, wakinka chayta vestirin chay tutapika. No solamente duendes, ni tampoco fantasma, ni tampoco demoniosta na vestirinchu. Chaymantami rikunchik pidiendo dulces, nachu, ña kaypi shamun, pidiendo dulces y golosinas a los habitantes de un oscuro y tranquilo barrio han quedado grabado en la mente de muchas personas. Chayka, no sé, pues, kay ukupika, nachu, también shinallata, nachu, wañushkapimari después del cementerio, no sé, ñuka llaktaman, nachu, después del cementerioka, kayandi punlla chunkankapa nishpa, wañushkakupa nishpa, shuk cruzta, puede chaykunapi imapish kaspikuta tarin y maskan, ruran, shuk wakinka nishun ñukanchikpa usupa charinchik, pañuelo ninchik, nachu, sinkata picharinkapak. Chaykukunata hapishpa, doblachishpa, allichishpami paykunaka ri kallarin, mashti chunkankapa, kayapa caridadkuta karaway nishpa rin, nachu. No sé, kaymanka shinachu machi, imacha. Chayka, chaytaka muchas parte religiosidad estudiashpa chaytaka tuparinchik ruran. Chaypash kan camuflado por Satanás, porque ña wañushkaka ñana minishtin, wañushkapa shutipika kutinka ñana imatapash mañana, kawsakpika kaymi kachamupan nishpa shuk favorta mañana tiempoka tiyan, nachu? Kawsakpika kaymi kachamupan nishpa tiyarishpa parlakrinaka tiyan. Pero wañushkapi kay almakupa, kaya punllapa bendita almakupa nishka mañanaka illan, chayka kaymi kan parte tukuylla kayta camuflado shamun oculto tiyakun, nachu? Casi chay tipomi kunan kay partepika rikuy kallarinchik de que, no sé, cruzwan llukshinmacha, na simplemente paykuna llukshin bolsakunawan, chay yanalla puesto, chay manchachinalla puestokunapika, no sé, kanmi engaño, ñukanchikka mishkikutalla mañanchik, es que kikinkuna yachanchik parte satánica, parte del mundoka, todas las cosas de las tinieblas a nuestro alcance nishunllari nachu, a nuestros ojos, o ñukanchik rimana, ñukanchik yuyaypika parece dulce kan nachu. Dulce, imata ruranapash, aycha munayta ruranaka. Chayka chaywan cuadrashpami Satanaska camuflarimun que dulces mishkikunata mañankapak nachu, mishkikunata mañankapak, y al mismo tiempo chay ukupi rikuchishpa kankapak nachu. Rikunchikmi shinallatak. En esa noche, los espíritus visitaban las casas de las familias. Y para que los espíritus no los perturbaran, los aldeanos debían poner una vela en la ventana de las casas por cada difunto que hubiese en la familia. Si había una vela en recuerdo de cada difunto, los espíritus no molestaban a su familia. Si no era así, los espíritus les perturbaban por la noche y les hacía caer entre terribles pesadillas. Kunan, no sé, así, cuando así, a ver, una semana, pues, acá, el jueves que pasó, chaypimi visitani shuk una cripta. Lo primer lugarka medio enfermitos, nachu. Paykunata visitakpi preguntata rurani nin, ñukapa wañuku shamushpami cama puntapi tiyarishpa na puñuchin nin, no sé, imata medicina churkani nin, no sé, chay tigrayllukuna nin, coloniakuna nin, no sé, tantas cosas, velakuta prendisha pakarishpaka, chashnapash ña visipurikwan shamun nin nachu parlan. Chaymi nini, kayka na kanchu kikinpa wañuku, na kanchu kayka tal vez almaku, kayka kanmi espíritu demonio. Kunan Diosta mañashun, y justamente sábado chishita chapakrikpika nin, pagui pastor, de verdad que oraste, totalmente quedó limpio. Na tiyanchu nima, puñushkani tranquilo, y ñuka aychapash sanoyashpa rikunimi nishpa parlan nachu. Y kunan kay ukupika chayta krichi paktarka nachu Satanaska. Shamunmi almaku, tiyarinmi, parlankami, velakutan churana kanki, no sé, kayka kanmi ideología, kikinkuna entendishun parte ideologiata, especialmente gente indígenapika ideologiatami manchanayta charinchik nachu, ideas. Kunan fuera de tema rimasha. Matrimoniopi shuk ladomantaka, maymantami kunanka ñukanchikka rina kanchik achik taytapakman, o ñukanchikka rina kanchik, manchanay medianowan rina kanchiktaka na tukuchinchik. Na tiyakunka ni Bibliapi, ni Biblia, eso se llama ideología, ideas. Y kunanka chashnallata kunanka nitirkanachu ñukanchik mentepika ideas, almaku shamunmi, chay punlla katarimunmi, kunanka ña todo en general ñana shuk ladomantaka vísperas de los santos llaka kan, sino que kunan kay tiempoka ñuka wawa de repenteka sipirishpa wañurka o venenashpa wañurka o alguna cosa wañurka, chaypash kunanka shamukunka nishpa chapay kallarinchik nachu. Es que muchas de las veces chayta krichi paktarka. Chaymantami kutin chayta rikunkapaka kunanka nishun, hapishun libro de Efesios capítulo 5, versos 11. Y no participéis en las obras infructuosas de las tinieblas, sino más bien reprendedlas. ¿Ya? Kikinkuna yachanchikmi, bíblicamente rimashpaka, una vez wañun, kayka tal vez shuk ladotaka catolicismomantaka shamunmi de dentro de purgatorio nishka ukukunamanta, nachu? No existe. Pero de todas maneras kayka simplemente reprendena ñukanchik vidapi ideologiata llukchina. Ña na crina, eso es todo, se acabó. Na kuti shuk viejita wañushka kayman. Krik wañushka, na krik wañushka, sipirishka, imanashkapish kuti nuevamente ñuka familiata chapakrisha nishpa shamukkunaka illan, na tiyan, tukurin. Na shuk ladomantaka espiritumanta rimakunichu mayman rin, imami tukun. Bueno, kikinkuna curioso kashpa yachakuychik, pero tukurin kikinkuna entendishun kay parteta. Ña na shamukkunachu kan, en caso de repente nachu, no sé, wakinpika pesadillakuna tiyan nachu, chayka ninchik tal vez misaku imakuna kanka, o krikkuna todavía wata cultokuta rurapasha ñukaka nishpa tiyanakunchikra nachu. Chayka partícipe de Halloweenman yaykun nachu. Chayka chay ukupi chay tuta kan, kay tuta, kay justamente 31 de octubreta kan nachu. Bueno, shuk ladota rimashpa, apenas mes del pastorpash tukurin, no sé, chaykupi cuadra sakin nachu, chayka imashnacha entendina chayanchik tukuy chaykunata, kay áreata rikushpa kankapak. Kutinpash tikra, mayjanpish pesadillakuna charinkichikka, kikinpa idea kan. pinsarikunki. Wañushka genteta fácil na kunkanchikchu. Chayka ninchik, kaykuka alli alliku karka, kashnaku karka, ideología tikran y ñukanchikta llapin. Chayka, chay cosaskunamantami kay tutapika Satanaska manchanayta practican. Ña nirkanchik dulces. Kunanka yaykushun rápido, comidas, ña mikuna ukupi washakushun, nachu. Rikunchikmi, dado que el Halloween coincide con la temporada de la cosecha anual de las manzanas, especialmente, no sé, mayjan kay Ecuadorpika, como ñuka nunca na manzanata charini, nunca lado nunca ima punllapitakchari manzanaka, ima killapi pukunlla, na yachanichu allikuta, nachu, pero yo creo que kan justamente parte europeopi, nachu. Kan manzanakuna pukuy kallarin justamente chay temporadapi. Chaymari kunanka chay tutapaka preparan manzanas acarameladas. Nachu, chay manzanakunata kaspita nitishpa, no sé, pukakunata ruran, nachu, acarameladas, chayka kunanpika, no sé, pues, na ni tukuypakchu kani, chaytaka nunca na mikunachu kanki o mikunillami kanki. Pero justamente chay tutapi camuflarin, chay fiesta cosecha de las manzanaswan cuadramushpa, chay tutaka manchanayta jaturikun lo que es manzanas acarameladas. Manzanas acarameladasta yuyashpa rikukpika, na normalmente yankakuta, muy raras vecesmi mercadokunapika tiyan, na tiyanchu justamente como debe ser normal. Pero kikin rikunki tal vez de repente, nachu, shinallata casi kaypash apamun, nachu, circokunaman rishpa payasokuna chay medio magiakunata ruranakun nin. Chay ñawpakpika, cada circo ñawpakpimi maymanta chay tutaka manzana de las carameladaska tiyakun. Chaypi camuflarin Satanaska ña kutin por medio de chay magiata rurakun, chay payasokuna ruran circokunaman. Ñukanchikka circokullan hakuchi wawakuna nishka tal, vamos al circo papá nishka rinakunchik, nachu. Chayka, chaykupi carameladaska tiyakun, nachu, siempre usakun engaño de Satanás. Bueno, manzana, manzana nada tiene que ver, sino que el hecho de que son carameladas siempre Satanaska engañanata maskan genteta. Chaymantami rikunchik conocidas como manzanas acarameladas fuera del Norteamérica. Y las manzanas dulces son comunes durante la fiesta. Kay tutapika, shuyashun de que, no sé, ñuka na llukshishkanichu, na pintarishkanichu, na vestirishkanichu, pero rikushkanimi ruranakukta. Yo creo que, no sé, chay tutapi ima ni ciudadman llukshishpallapash na rikushkanichu, no sé, ima tanto manzanas acarameladas haturikunlla. Na solamente chayllapi washakunchu, también washakun kunanpika chay, no sé, rosquillas ima shuti nin, medio chawpita yanata pintashka, yurakta pintashka chay rosquillakuna. Y también shinallatak shuk tipo, imasha nishun, kayka maniwan shamun, tipo manichu, chayta tantapillata rurashkakuna, y también caramelokuna chay tutakunapika festejo kan, nachu. Chaymantami rikunchik las manzanas de carameladas se les daban comúnmente a los niños, pero la práctica se desvaneció rápidamente en la estela del rumores de que algunos individuos incrustaban objetos como clavos, cuchillos y, a ver, afeitar de las manzanas de los Estados Unidos. Bueno, muchas cosasta kaytaka rikunchik shamun desde. Imata ninkichari kikinkuna, ¿por qué habla de Estados Unidos? Porque chaypimi ashtawan ruran. Y chayman nishun purikkunachari kanchik, chaymanta shamukkunachari, no sé. Y también cada lugarpi kayka fiesta internacionalmi nishpaka ruray kallarinchik. Sí hay pruebas de este tipo de incidentes, pero son muy pocos comunes y perversión. Algunos hospitales ofrecían gratuitamente rayos X para los niños en Halloween, con el fin de encontrar pruebas de manipulación. Se conoce poco cosas de intoxicación por caramelos manipulados. Caso de que como a propósitamente chay tutapika shamukun manzanas o tukuy lo que son cosas dulces de acaramelados. Chay tutapak, nachu, en otras palabras, ka shamukunmi como maldecido. Y una vez como maldecido shamukushpaka, kawsak kashka hasta enfermedades. Nachu, yapa chupashpa, toxicashpa, chaykunawan tukurishpa shamuk kashka, nachu. Chaymantami kunan kay ukupika rikunchik roscos de Reyes en las fiestas de la Epifania nishka, nachu. Shuk paiskunapi kan kaykuna, nachu. Kunanka cuadrashun cita bíblica. Deuteronomio, capítulo 18, versos 10 al 40, perdón, versos 10 al 12. Ñalla 21, 41ta leerkani, nachu. Deuteronomio capítulo 18, versos 10, 12. No sea hallado en ti quien haga pasar por su hijo o su hija por el fuego, ni quien practique adivinación, ni agüero, ni sortilegio, ni hechicero, ni encantador, ni adivino, ni mago, ni quien consulte a los muertos, porque es abominación para con Jehová cualquiera que hace estas cosas, y por estas abominaciones Jehová tu Dios echa estas naciones de delante de ti. Biblia claro aclaran ni kallarin, mana kaykunataka ñukanchik vidapi kawsakushpa, ñukanchik wawakunata mana permitinachu kanchik nin, kayka ninatami yallichin nin, nachu. En otras palabras, que paykunapak conciencia o paykunapak razonamiento nishunllari, nachu. Es muy diferente con la conciencia y razonamiento. Razonamientotaka churanmi en momento que imahorami Adanta huerto de Edenpi rurashka kipa, ña, yo creo que ña warminti kan chay momentopi o paytalla tiyarishpa, claro que estudiashpa rikukpika karimanta warmita llukchirka, chay ukupimi ni kallarin: "De todo el árbol podrás comer, pero menos de este árbol", ña yachanchik. Chay kati lugarka ni kallarin: "Si algún momento le tocares y comeres, ciertamente morirás". Chayka kunanka razonamiento faltan, nachu, ñukanchikpak hawapi. Na kanchu espíritu, sino que shuk ñukanchikpak idea paskarina como tipo shuk memoriapi rikushpaka, shuk memoriapika churanchik, payka charin, nachu, chayta paskarichun. Memoriapi rikushpaka charin, porque shuk computadorapi imapi kashpa carganchik, chayka ña, chayka ñukapa programa tiyakun riksika como tipo programa cargashpa sakin, na nikunichu programa, pero shuk razonamiento sakin. Kunan kay ukupi razonamiento sakishpaka nin: "Ciertamente morirás", ¿no es cierto? Cada unopak yachin. Y al mismo tiempo Nuevo Testamentopi shamushpa rikukpi, Jesús Jerusalenta visitakushpaka nin: "Si kunan kay punllapi intindinkiman, kanpa visitación punlla kakta, na kidankimanchu después de 60 años sobre piedra, piedra". Na 60 nikunchu, pero 60 años kipa kidarka arruinado lo que es Jerusalén. Chay misma palabra con Jesús, chay misma palabra en el Antiguo Testamento, en el libro de Génesis. Chayka, chaymi kunanpika ñukanchikka yachanchik muy bien shuk ladomantaka que Satanás existe. Yachanchik muy bien shuk ladomantaka mana ñukanchikka tan fácil kay parte participana kanchik, mana practicachina kanchik. Yo sé que ñukanchik wawakuna na kanchu brujokuna, ñukanchik wawakuna na kanchu adivinación, na kanchu agüerokuna, na kanchu sortilegiokuna, na kanchu hechicerokuna, pero shuk ladomantaka si ñukanchik chay Noche de las Brujaspi tukuylla tantachishka shimi kan Noche de las Brujas, Halloween, chay tutapi ñukanchik wawakunata pintachun permitinchik, caretakunata rantinchik, o vestimentakunata churachinchik, o chay tutapilla nombrashpa caramelokunata, ñuka wawakuna kay tutaka caramelota chupana ninmi nishpa ima rantinakunchikka, ñukanchikmi ñukanchik wawakunataka abominacionman kachanchik y chay razonamientotaka na razonanchik y paltashpa sakinchik ideapika, nunca chayka ña na borrarinkachu. Na borrari tukun porque shuk momentopi ni kallarin, nosotros sabíamos pintarnos, nosotros sabíamos vestirnos, sabíamos vestir, yo una vez vestí, no, de bruja ninka, nachu. Es que esa queda para siempre en la mente. Chayka kanmi un error Antiguo Testamento rikukpika, un error muy grande de que no podemos permitir conforme a la palabra de Dios. Chaymantami ña kallalirkanchik Efesios capítulo 11:5pika. Imata nikun? Justamente no participen en las obras infructuosas. Infructuosas nishkaka ima shimita kan? Las obras que destruye nuestra vida, que acaba con nosotros. Ocultamente participashpa kawsanakunaka na kanchikchu. Chaymantami No sé, ñukamanta yachachikpi yachachishkani, por favor, a los niños no se deja ver dibujos animados. No sé, tantas cosas de parte de satánica que sacan poderes, chayka nachu, wawakunaka hatunyashpaka nachu, incluso más conocido, Hombre Araña, hasta llachapa tiyanka, vistichinchaka, es que mi hijo es Hombre Araña, a mí me gusta Hombre Araña, son parte de esa nachu. Y shinallata rikunchimi Eclesiastés, capítulo 9, versos 5 al 6. Rikunchimi kaypika, porque los que viven saben, han de morir, pero los muertos nada saben, ni tienen más paga, porque su memoria es puesta en olvido. También su amor y su odio y su envidia feneció ya, y nunca más tendrá parte en todo lo que se hace debajo del sol. Imata riman bajo del sol? Claro riman Biblia. Aclaran que wañushka jipaka ñukanchi ñawimanta desaparecerin y ñukanchi rurajuykunamanta desaparecerin. Bajo el sol nishpaka kay allpa pachapi rurajuyka ña na tiyan nima, sino que yalin al parte mundo espiritual. Chaymanta kuti shuk viajeta paykuna mana kanka shuk lugar tranquilo, nishpaka ñukanchi imasha kay allpa pachapi mayta munashka llukshinchi, rinchi, tikramunchi, puñunchi, jatarinchi. Ña na shina kanka después de ñukanchi wañushka jipaka. Chay libertadka ña na tiyan. Incluso si mientras Diosta crishpa wañushka kashpaka samankapa rinka. Pero na Diosta crishpa wañushka kashpaka, justamente atormentashpa como cárcelpi tiyankapa rinka, ima horami juicio paktankakaman. Ña na tiyanka llukshimuna. Es que chaymantamari Jesucristoka shamushpa wañurka. Chaytamari kunanka convencichinkapa munan. Cristoka na salvankapa wañurkachu, ñukami wañuchirkani nishpamari shuk shimipi rimashpaka riman vísperas de los muertos santos. Chay ukupi incluishpa kan. Y chaymantami kunan kay horaspi, kay partepika rikunchik, justamente Eclesiastés capítulo 9, verso 5pika, una vez wañun allpa pachapika, kutinka na familiarizamun, ña na tikramun, ña na tiyarin, ña na mikun, ña na parlan, y chayman, chay punllami paktajun nishka tuta kan kay noche de Halloween. Y chaymantaka peor, 2 de noviembre, na ninchu 2 de noviembre kashna chashna kayta na festejanchik. Pero de todas maneras, shuk krikpa chaypi rishka, muyujuna, gushtagrina, chapagrinaka illan krikkunapaka. En otras palabraska, ese día de, imashimi kan kay punllakunaka, día de trabajadorkuna imashta kun? Kunkajuninachu. No, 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 feriado. Yo creo que para los cristianos ese día de feriado no existe. Es que es totalmente los tres días graves. Maypika, verdad, yuyarinami, yuyarinchimi wañushkakunata. Más o menos ñuka mama shuk punlla wañurka, siempre yuyarishkani parlajushkakunata, na ideapi tukurinchu, pero nunca na tikramunkachu. Esto es lo importante que ñukanchikpa gran diferencia. Chaytami rikunchik kay ukupika, wañushka jipaka ña na imata yachanchu, tan solamente kawsak kashpallami familiataka yachanchik, familiataka minishtinchik y riksinchik. Chayta camuflankapakmi kunan kay ukupika justamente chay tutaka noches de dulceta churan, mishkimi nishpa, imagupash na kanchu nishpa, alligumi nishpa, shuk ladomantaka yanka llachapagullami nishpa, mayjan lugarpika engañay tukun. Ñaka kani 14 de febrero lo mismo shamun, camuflado. Sisaguwan pichina sisataka munachin, incluso karikuna warmiman sisata kukpi, o sino kashpaka por Día del Amor Amistadka noviokuna sakuna karan, ay, por lo menos este día, muchas gracias ninajunacha. Pero viene un oculto grande. Chashnallata kan kunan kay tutapi. Kunan kay tutapika, pero na sisawan kan, sino que kan mishkikunawan. Nachu? Mishkikunawan kan, wakinka mañanajun, wakinka randinajun, wakinka karanajun, lo que es kay puntopi. Shinallata rikunchimi, Primera de Corintios, capítulo 10, versos 20 y 21. Antes digo que lo que los gentiles sacrificaban, a los demonios los sacrifican, y no a Dios. Y no quiero que vosotros os hagáis partícipe con los demonios. No podéis haber la copa, perdón, no podéis beber la copa del Señor y la copa de los demonios. No podéis participar de la copa de la mesa del Señor y de la mesa de los demonios. Kay tutapi fiestaka kanmi Shuk ladota rikushpaka, na kay tutachu, bueno, demonioka todo tiempo existen, mashami Dios existen chashnallata. Pero entendishun kay tutapika fiestami fiesta kan. Bueno, Señorpa fiestataka ñukanchik crikkuna ima hora munashka ruranchik, nachu. Na kanchu shuk ladomanka shuk tuta especificada mundial o internacional, na kanchu, nachu. Ñukanchik crikkunapa fiestaka kanmi a cualquier rato. Podemos hacer una fiesta, podemos cantar, podemos aplaudir, podemos saltar o podemos predicar, no sé, tantas cosas. Pero entendishun, kay tutapi kay fiestaka kanmi justamente internacionalmente camuflado churashpa rurashka. Y chaymantami kaypi libro de Primera de Corintios capítulo 20, perdón, 10, versos 20, 21ka nin, sacrificak karka nin, gentiles nishpaka imata nin, na crikkuna, na Diosta riksikkuna, apartekuna, mana intindik gente nishpami gentiles nin, nachu, na parte de Dios, porque chaymanta Bibliata estudiashpa rikukpika Jesucristoka na shamurkachu gentilespa, en caso de que ñukanchikpak. Ñukanchikmantaka tan solamente oportunidad, según al libro de Romanoska, garantíata charinchikmi, porque Él nos adoptó como hijos, hijos, na kanchik judíos, sino que como hijos, parte de judío, por medio de la sangre de Jesús. Chaymantalla oportunidad charin, chaymantaka si nosotros fuéramos gentiles, la verdad que sacrificaban a los demonios, nin, que muchas veces ñukanchik mana Diosta riksishpaka, que hemos hecho muchas cosas. Sacrificioka na kanchu. Tal vez de repente uyashkanchik, nachu, wakinkuna nin, kunan kay vecinoka contrarkami, contrashkamantaka mejor kay achil taytapakpi churagrisha ninakukkuna tiyan. Es que ñukatami chay forma, ñuka mama shuk punlla nanashkakpi gentekuna shamushpa casi convenciwan y convencin nishun. Chayka nachu ñuka mamaka wañuyta wañukunka ña, nanashka kashpa. Wañukushpa kakpika shuk chayamushpaka nin, kayka nalita rurashka kanka. Es que chayka chay tiyan, nalita rurashka kanka. Kayka brujeashka kanka. Kayka nali pachan kanka. Ñukataka nin, wawa, rinkimanka nin, justamente maypi ñuka kawsani chay ladopi shuk medio shitashkalla puente tiyarka na, chaka ninchik carro yalina. Chayka chay ukupimi churan ninmi nin, nachu, o sino kashka kay Otavalo puka iglesiapi nin, nachu, chaypi churan ninmi. Chaykupi churashkami chashna pachaka sufrin ninmi niwan, nachu, chayka krichiwan. Chayka, bueno, puka, kay iglesia puka nishun, puka iglesia nishka Otavalomanka na shamunichu. Pero lo que es puentemanka uriyakuni maskani, nachu. Ñuka mamapa shuti tiyan nishpa, cada utuku chay rumikuna kidashka utukupi maskakuni, chaka ukupi washakushka purikuni, medio cuerpota rinllata yuyarin, nachu, papelkunata hapini, papelkuna jila kashka, nachu, escribishka shutikunawan, wakinkunaka kachikunawan churashkakuna, arañakunawan churashkakuna, chay aya caballo nin shinakunawan churashkakuna, ashta raspasha, raspasha maskani, ñuka mamapa shutitaka na tarinachu. Chayka tukuylla pilashtani, ni pi na imata ruran, ni pi na. Chayka ñukataka nirianmari, chaypi de repente shukpakta takarinkika, chayka nalin kanka, chaykullapita nitishpan sakina kanki, kankutan aparinka nikpika, rinllata yuyarin, nachu, manchachiwan. Chayka ñuka mamapa shutita na tarini, tukuylla pilashtani, kunankama nima na pasani, gracias al Señor. Chay ratoka como una picadita ñuka cuerpopi, es que sololla chaka uku purikkunaka algo medio feota sentirkani, chay yuyaykuna shamushpa, nachu. Chayka ñuka mama imaka nunca na kashkarka nalita rurashka, sino que ñuka mamaka umapi tumorwan kashkarka, tumor tukyashka. Así es que después de pocos meseska resonancia magnética tukuchirkanchik, umata operachirkanchik, alli tukurka, con otros pocos tiempos wañurka, nachu. Na wañurka chay rato. Y chaymantami kunan kay ukupika chay practicakunatami riman. Más o menos chashna nalita rurashpa kawsak gentekunata. Chayka chaymi sacrifican nin, chaymi entregan nin, nachu, tiyanmi chay tipo gentekuna. Y chaykunami kay tutapika paktakun. Más o menos chay deseokunatami paktachi paktan Satanaska kay tuta, noche de Halloween nishka, chay noche de las brujas ukupika, porque kunanpika hawalla llukshin por medio de vestimentas, por medio de ña nirkanchik lo que son caretas, lo que son disfraces, una sola shimipi rimashpaka, nachu. Chay ukupi paktachin y una vez paktachishpami chay nalikunaka paktashpa kawsan. Pero kunanpi yuyarishun ñukanchikka, yo sé que na rirkanchik chayman, yo sé que chashna nalikunata na ruranchik, pero de todas maneras ñukanchikka nunca kay fiestapika na participay tukuypakchu kanchik. Y nunca al mismo tiempo, a lo menos crikkuna, o mayjanpash na crik kashpapash, kikin nunca Diostapash rimashpa, al mismo tiempo kay tutapi participashpa, kashnami yuyashpaka nunca na kawsanachu kapanchik. Wawki panis, así es que mayllapi radio uyakkuna, kikinkuna alli alli análisista rurashun. Efesios capítulo 6, versos 11 y 12. Vestidos de toda la armadura de Dios para que podáis estar firme contra las acechanzas del diablo. Acechanzas imata kan? Cada punlla payka gentetaka apankapa munan, disparan, en otras palabras, nishunchari, como tipo revólver, cada punlla payka bombata shitamun. Chaymi acechanzas del diablo. Y nunca na urmanachu kanchi tan fácil. Chaymantami nin, porque no tenemos lucha contra sangre ni carne, na kikinpa vecinowan, kikinpa warmiwan, kikinpa familiawan, na kikinpa churiwan problemata charinkichu. Charinchimi problemataka, rikunchimi, sino contra principados, contra potestades, contra los gobernantes de las tinieblas de este siglo, contra huestes espirituales de maldad en las regiones celestes, en un mundo espiritual. Chaytami charinchi. Y chaypa guerrami kan kay tutaka, chaypa tutami kay tutaka hatarimun por medio de disfraz. Ña nirkani, wakinka chawpita pintarin pukata, yanata. Wakinka pintarin yurakta, yanata. Wakinka yurak entero. Churajunpi chayman, no sé, tipos de parte de brujerías. No sé, muchas cosas ropa. Y chay kati lugarka usan caramelos. Parece que no es nada, pero intindishun que sí hay errores. Ñukanchik en vez de estar, tal vez vestimenta, aunque na rikuringachu, pero por la fe, ñukanchikka vestirinami kanchi las armaduras de Dios. Armaduras Dioska kanmi, na chayta manchaymanta kungurina kay tutapika, sino que ñukanchikka siempre kawsana consagrado a Dios, entregado para Dios, y así es que cada uno Diospi puri kallarina. Hay un Dios que cada vez más da fortaleza. Hay Satanás y sus demonios, cada vez más quiere destruir a los seres humanos. Chaywanmi rimasha nini kunan kay tutapika, perdón, kay tutamantapika, kikinkuna yachakushpa kay 31 de octubre, 1 de noviembre y 2 de noviembreka na kanchu una fiesta normal. Shinapi 2 de noviembreta crikkuna todavía tantanajunchi, no sé, o que David kayman tantanchumachu. Na tantanajun nachu. Wawa caballokunata ruranajun, wawa tantakunata ruranajun nachu. Chay punllapacha, colada moradakunata chay punllapipacha. Nachu punllakuna ruranaka tiyanka. Es que es algo raro. Urmanchi chay forma, ari, tanta na pecadochu, mikuna cosas na colada morada na errorchu. Pero justamente chay punllapacha yuyarishka. Shamuychi kunanka wawakuna, ñukaka tantarkani, shamuychi colada moradata upyashun, kay punllakunaka tiyanmi nishka. Chay punllapacha rurakunami error. Chay punllapacha. Kutin si ñuka nimanllari colada moradaka ña diablomanta llukshin nikpika todo tiempo anulanacha rikurinchi. Na chayta rimajunichu nachu. Colada moradaka ña pecado chayta mikushpaka. Na shinachu nachu. Sino que chay punllata festejana. Rurana, purina. En caso de muchas veces ña nirkani ña jallak. Kutinpash tikrashpa nini. No sé, chayta na alli alli yarini, chaychu chay primero chishipi nachu, justamente ña jallarkani chay wawakuna na bautizashka nin na crikkunaka. Ñukanchikka na dedicashka ninchik, na presentashka Diosman, chay aborto wawakuna chay wañushkapa punllami nin 1 de noviembreka nachu. Chay chishimi churan yuyarin, kayandi punllapakpash, más o menos almagu mikuchun nishpa, ankwa mama na crik karka yuyarini nachu. Ñukanchikman na karashpa churan raku raku paparukukunata llushtishpa, pullutapash randishpa, tantatash no sé maymanta apamurkachu, ninan tantata apamushpa, y a lo menos tantata rurashpakarin, kayka ña ñuka wañukupanmi nishkaka ninan, ninan tantakunata rurashpa chay rosado alli platanoskunata hatun tazarukupi churan, chashnallata apakarin, y kayantika apashpa cementerioman rin. Na mikunchu. Wakinka nin, lulungutaka upyan nin, lulunmapash na mikunchu, ñukanchik pakcha rikushkanchik wambrakuna kashkanchik. Nunca na tarishkanchik ninguna cosa, si es que kaypa prácticami kan. Kimsa punlla fiesta, demoniopa fiesta. Así es que yuyarishun, tay ñukanchik como crikkuna, Diosta mañashpa, may colegiokunapi kakpi, escuelakunapi kakpi, ama tan fácil permitishun escuelakunapi. Nin, entonces, noche de Halloween, en este día vamos a pintarnos todos. No lo permitas como tayta, rishun, esta área no lo permito. Mi hijo no tiene que mancharse en esto. Aunque ideata nichik kachun, pero nosotros tenemos que respaldar y sacar a nuestros hijos. Tukuy radio uyakkuna, tukuykuna Tayta Diosta mañashun, tukuchinajunkapak, Dios solo pague, ñuka wawkikuna, panikuna, Tayta Dios bendiciachun nishpami, con cortas palabras, ari, hatunmi estudio nachu, na tukurinka tukuy punlla, pero na tukuy tukuy ramurkanchik, yo creo que kay cortas palabras kikinkunata Dios bendiciachun nishpami, kay horaspika tukuykuna Tayta Diosta mañashpa tukuchipashun nipani. Tayta Dios bendiciachun. Bendito Santo Dios, kanpak shimi nishka paktashka kachun cada unopi. Ñukanchikka alejarishka kankapak, wakaychirishka kankapak. Yayalla, na solamente kay tutapilla, sino que para siempre, tukuy nali pushtumantaka, Yaya Dios. Kan ushayta karanki, bendicionta karanki. Kanmi, Yayalla, conocimientota karanki. Chaymantami kunan kay horaspika, Yayalla, solamente kanpak maki minkashpa, agradecishpa, bendeciashpa, pagui nishpa sakipani, Yayapak, Churipak, Espíritu Santopak shutikupi. Amén y amén. Tayta Dios bendeciachun, Dios solo pagui, shukta punllakunakama.